Pirthe along raje kimi lapente ajat ason non kethek kenangsot binong. Laso ajoine raje kimi mate kethek kere kachepate ta padokok titilo. Sonsi Karbi akhei ta asengkanvang sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut lote Karbi Youth Festival thi-ek pen KYF ahut lote raje kimi kachepate mate kethek kachepate padoponverlo. Sonsi penang thot sitame ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje mate KYF ahut raje kimi mate kungri pi atheng kachepate padoponsi ingdeng 51 Miss KYF along raje kemenei mate kungri pi atheng Pirbi Terangpi si chepahai ponlo. Alangli Miss KYF chepalong-etlo pu arjulongsi penang an arat atum karcho lapente kachoro asai dengpon. Sonsi lakha isi Disama BJP polling station amaiphu Wilson Ronghang, Chesong Rongpi, Samson Terang lapen ari asangho atum archodam. Anchot ta kalilang Disama number 1 mate lakha isi Disama JMM Sonjoy Inghi, Rajen Timung rong asar, Mongol Rongphar lapen ajirpo atum Miss KYF along mate kungri pi atheng kachepate along kachepahaidun apot Pirbi Terangpi aphan karcho lapente kachoro asai dengpon pusi nelitum News 24 Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Good afternoon to the honorable judges. It's an honor and a pride for me to be standing here tonight. My name is Pirbi Terangpi, and I'm contestant number 9. I'm very excited here to give faith to the Lord and myself to follow my heart and dare to accomplish my dreams. And I truly believe that if we really work hard, with all our hearts, with full of determination, dedication, and with devotion, then surely miracles would happen in my life. And my strength of hard work come from seeing my